Oo. Okay, palit ulit. Yan. Akala ko palit na. Hindi ko wala. Akala ko palit na. Okay. Si Ali din. Sasali si Ali. Oh, ready? Tatalon si Ali. Tatalon. Isaiah, go! Talon si Ali. Up! Pastor! Isaiah, Old Testament! Nakakalito na. Palit! Tatalon si Ali. Nakakalito. Huling-huli. Okay? Wait lang to. Tatalon si Ali. First Peter, go! Oh, okay. Oh, dito. Nakakalito na. Deuteronomy, go! Okay. Ready? Proverbs, go! Oh, satan! Ikaw, talit. Nagagawa na. Okay. Ready? Hebrews, go! Ah, bali! Si Chale. New Testament ang Hebrews. Okay. First Corinthians, go! Okay. Genesis, go! Okay. James, go! Tanggal. Tanggal siya dyan. Okay. Matthew, go! Matthew! Wala pa. Acts, go! Oh, ayos ah. San Pedro, go! Ay, wala pa lang San Pedro. Hagay, go! Oh. Apat na ano pa? Nahum, go! Ano pa? Isaiah, go! Oh, palit. Ayun na. Nalagat ko eh. Tatanggal na ako dito lah. Hebrews, go! Oo, alam mo. Ayos ah. Dapat tuloy-tuloy eh. Second Peter, go! Nahum, go! wala. Okay, last. Second. Okay, wala pa. Okay, Titus, go! Okay, panaling tatlo na. Okay na. Eh, wala ka mo.